Ի՞նչ էր Փոլին գաղտնիքը։ Ձայնը, ձայնը, ասանկ մարդիկ իրենց ձայնով։ Արաբները կ'ըսեն բահհա ունէր։ Բահհա ունէր ձայնի մէջ, ես ալ բահհա ունիմ, գիտես։ Այո, այո, նոյն ընտանիքէն էք։ Ադիսը կլաս երգիչ էր, գիտես, այս տարբեր անուշ ձայն ունէր։ Շիտակը կ'ըսեմ նաեւ, այսին հօրս շրջանակին մէջ կը պատմեմ, որ հայերը բոլորը թրքերէն կը լսէին, երբ որ Ադիսին պէս երգիչները սկսան գալ, թրքերէն են վազ անցան հայերէն, ճի՞շդ է ադիկա։ Դուն որոշ շրջան մը գիտեմ, որ մեծ երգահանդէսներ կազմակերպած ես եւ նաեւ բարեկամացած ես հայ երգիչներու հետ, եւ ադիկա մենք կը նկատենք քու ֆեյսբուքեան էջէդ յաճախ կը յիշես Ադիսը, հայ երգի թագաւոր Փոլը, տարբեր երգիչներ, ի՞նչ կը յիշես այդ օրերէն, ի՞նչ կ'ուզես պատմել։ Ուրեմն, երբ որ ես Ամերիկա եկայ, Նիու Ջերզի, ուրեմն ուտով կը նուագէին, քիչ մը ալաթուրքա կ'երգէին, ուրեմն տեսայ, որ ըսի նորութիւն մը պէտք է աս քաղաքի մէջը, ուրեմն հեռաձայնեցի Ադիսին, Փոլին։ Ծանօթ էիր։ Ծանօթ էի, այո, ծանօթացայ Հարութ Փամպուքճեանին, ուրեմն պարահանդէսներ տուի, ուրեմն երկու կոնցերտ տուի Նիու Եորք Մանհեթենի մէջը Մանուէլ Մենենկինչեանին եւ մէկ պարահանդէս։ Հարութ Փամպուքճեանին մէկ թուր մը տուի, որ Նիու Եորք, Նիու Ջերզի, Բոստոն, Վիրջինիա։ Ատ երգը կը յիշե՞ս, Նիու Եորք, Բոստոն, Քալիֆորնիա։ Հիմա ամէն մարդ սկսած է ատ երգերը երգել։ Որ ատի ձեր ատենուայ երգերն են, չէ՞։ Ես պատրաստեր էի, one of them, yes։ Օնիկ Դինքճեան եւ Այո, այո։ Ռուբեն Ալթըբարմաքեան։ Ահա, ահա։ Այսինքն մատները ոսկի են։ Վեց։ Ա, օքեյ, ալթըն կարծեցի ես, օքեյ։ Բայց հիմա դարձեալ այդ երգերը չեն մեռած եւ կը շարունակեն։ Եւ տակաւին կը շարունակեն։ Այսօր, սիրելի Հրայր, ո՞ւր է մեր հայ երգը, սփիւռքահայ, սփիւռքի մէջ հայ երգ, եթէ ըսենք, ի՞նչ կը հասկնաս դուն, որ կեանքդ ըսիր, music is my life, չէ՞։ Այդպէս ըսիր։ Ուրեմն մեր հայաստանցիները, որ հիմա ներկայիս Երեւան կը գտնուին, այո, շատ գեղեցիկ երգեր կը պատրաստեն, մյուզիկով, բառերով եւ նոր մյուզիկ, այսինքն երգուած երգերը։ Բայց ռաբիզ չեն։ Առաջ ռաբիզ էր, շատ ռաբիզ երգերով կը զբաղուէին։ Հիմա ներկայիս քիչ մը ռաբիզի ստայլով են, բայց Լիբանանի մէջ ոչ։ Ինչո՞ւ, բայց աւելի մերինները, ըսենք, չակերտով, արեւմտահայերը, ըսենք, այսինքն Western Armenia-էն եկողները, որոնք մեզի պէս կը խօսին, կարծես քիչ մը երգի բանէն դուրս են, շուկայէն։ Հիմա ատանկ եթէ կրնանք ըսել այս։ Ուրեմն հիմա Երեւանի մէջ, Հայաստանի մէջ ըսեմ, կոնսերվատուար կայ։ Այո։ Ձայներնին կը մարզեն, կը սորվին, այո։ Բայց Լիբանանի մէջ չկայ ատանկ։ Կ'ուզէ մարդը երգիչ ըլլայ, կ'ըլլայ մը այդպէս, դպրոց պիտի երթաս, բայց ինչպէս կրնայ ինքը դպրոց երթալ, երբ դրամ չունի։ Կան անտեղ դպրոցներ, սիրելի Հրայր։ Չեմ կարծեր։ Չի կայ։ No, չի կայ։ Ադի կ'ազդէ՞ քու կարծիքովդ։ Կ'ազդէ, որովհետեւ դրամով է ադիկա, ձրի չէ, հոս ձրի է, հոս, սա է, որ ձրի է հոս։ Առանց վճարի կրնան սորվիլ։ Ընկեր ունիմ, Սաքո Ադամեան։ Ադամեան։ Ադամեան ունի, որ մի քանի երգեր ինքը ինձ պատրաստած է, հետ աշխատած եմ, հետո Հովիկ Ադուրեանի հետ աշխատած եմ, նոր-նոր երգեր պատրաստելով։ Այսինքն քու կարծիքդ ան է, որ քանի երգը նաեւ ուսում կ'ուզէ, սփիւռքի մէջ քիչ մը նահանջ կ'ապրի։ Այո, այո։ Բայց Հրայր, այդ երգիչները, օրինակ, Ադիսի պէս կամ Փոլի պէս, գիտես, Փոլէն առաջ ինչ խումբեր եղած են Բեյրութի մէջ։ Ատոնք ժամանակին, The Sounds, ժամանակին էր, բարեկամներէս մէկը, Անդրէ Կոճաղլանեանը, իր հայրը խումբի մէջ դրամըր էր եւ այլն։ Անոնք ալ ուսում չունէին, ինչպէ՞ս անոնք կրցան զարգանալ, գիտցա՞ր, ատ է հարցս։ Ըսեմ, ականջնին, այսինքն զօրաւոր կայ երգիչներ, որ իրականութեան մէջ ականջ չունին եւ կ'ելլեն կ'ուզեն երգիչ ըլլալ։ Հասկցայ։ Ինձի կը մօտենան, եղբայր, մէկ երգ մի երգէ, սխալ նոթով կ'երգէ եւ մյուզիկի սահմանէն դուրս կ'ելլէ։ Այսինքն երգը իր կանոնները ունի։ Այո, միայն կ'ուզեն դրամ, բեմին վրայ ելլել, երգէ դրամ։ Կ'ըլլա՞մ այդպէս։ Հրայր Զաքարեանին համար, եթէ ըսենք հայ երգիչ, ո՞վ կու գայ ամենէ առաջ, արդար եղիր, եկած ես անկեղծ խօսելու, մի մոռնար։ Ուրեմն ես առաջին անունը, որու անունը։ Ուրեմն ես, կարելի սխալ եմ ուրիշներուն նայելով, ես Փոլ Պատալեանին հետ շատ աշխատած եմ։ Տարին երկու անգամ իրեն պարահանդէսի կը հրաւիրէի։ Հետո միեւնոյն ժամանակ Ատիս Հարմանտեանին, Ատիս Հարմանտեանին հետ շատ ընկերային է, կ'հեռաձայնէր ինծի, կը խօսէինք, այսինքն երգերու մասին եւ այլն։ Փոլը բիզնես էր միայն, բայց նորէն բարեկամութիւն կար։ Հետո միեւնոյն ժամանակ Եղիա Սանոսեանին հետ, Մանուէլին հետ, Հովիկ Գրիգորեանին հետ, անգամ մը քոնսերթ մը տուի Նիու Ջերզիի մէջ, ուրեմն Հովիկ Գրիգորեան, Ատիս Հարմանտեան, Մարտեն Եորկանց, Ժակ Քոճեան, Ժակ Քոճեան, լսած եմ։ Մանուէլ Մկրտիչեան, բոլորը միասին մէկ քոնսերթ տուի Նիու Ջերզիի մէջ։ Պայթեցուցիր։ Հաւատացէք, պայթեցուցի։ Այսինքն ատքան ժողովուրդը ուրախ էր, որովհետեւ ինչ է, գիտես, միութիւնները, երգիչները երբ որ որոշ գումար մը կ'ուզէին, գիտես, այսինքն դիւրին չէր, չէին կրնար, չէին վճարեր, բայց ես ըսի որ ես կը վճարեմ։ Ատոր համար աւելի ես երգիչները սկսայ բերել, եւ ատկից վերջ իրենք ալ սկսան շարունակել ինձմէ ետք։ Փոլին հետ կ'ուզէի յարաբերութիւնդ պատմես, ինչպէ՞ս էր յարաբերութիւնդ, ըսիր միայն բիզնես է, ի՞նչ, այսինքն, ի՞նչ Բիզնես, այսինքն կը հեռաձայնէի իրեն, որ գար երգէր, ինչ կը համաձայնէինք նիւթականով, քանի պիտի առնես, ասի, եւ սրահը մինչեւ վերջ լեցուն, հարիւրաւոր։ Ի՞նչ էր Փոլին գաղտնիքը։ Ձայնը, ձայնը, ասանկ, մարդիկ իրենց ձայնով Արաբները կ'ըսեն բահա ունէր։ Բահա ունէր ձայնի մէջ, ես ալ բահա ունեմ, գիտես։ Այո, այո, նոյն ընտանիքէն էք։ Ատիսը կլաս երգիչ էր, գիտես, այս տարբեր անուշ ձայն ունէր։ Շիտակը կ'ըսեմ նաեւ, այսինքն հօրս շրջանակին մէջ կը պատմեմ, որ հայերը բոլորը թրքերէն կը լսէին, երբ որ Ատիսին պէս երգիչները սկսան գալ, թրքերէնէն վազ անցան հայերէն, ճի՞շդ է ատիկա։ Այո, բայց դժբախտաբար ներկայիս բոլորը թրքական ֆիլմեր կը դիտեն։ Ներկայիս։ Ներկայիս, այո։ Ի՞նչ է աս գաղտնիքը։ Որովհետեւ մենք հայկական ֆիլմեր չենք պատրաստեր։ Այսինքն հոն բան մը ունինք։ Աստուած հոգին լուսաւորէ, ընկեր մը ունէի Սարգիս Մուրադեան, հետը կ'աշխատէի, առաջին գործը Սարգիս Մուրադեանին հետը, Մանուէլին 1979-ին Երեւան Լիբանան անունով LP մը ես պատրաստեցի։ Ուրեմն ինքը կ'աշխատէր Սարգիս Մուրադեանին հետ, որ Հորիզոն TV մը ունէր Կալիֆոռնիայի մէջ։ Ուրեմն բոլոր Մանուէլի ֆիլմերը, Երջանկութեան արցունքները, Սիրո խոստումը, Սասնոյ զաւակները, Ֆորեդեիզա, Մուսատաղ, Մուսա լերան 40 օրերը։ Այն ատեն ըրած էք։ Այո, ամէն ֆիլմեր ես սինեմաներու մէջ ցուցադրած եմ, այսինքն մուտքով սինեման կը վարձէի եւ այս ֆիլմերը կը ցուցադրէի։ Եւ այն ատեն նորութիւն էր։ Նորութիւն էր, որովհետեւ մէկը չկար աս գործերը ընելու։ Ատոր համար, այսինքն, անուն ունեցայ եւ շարունակեցի։